Matauri mo magana setumo tla se tunya so kata dipulo ashe alakalesi le hale ka bala go ba di shola ke bisa menala la fasa ka masolla e tsa ditshene makasina tla di buya ta ke le tshabe ke tsa soto se holo mauta satane makgoba tsane nthanya masoleng tse di bapale masia taung ke tsa siata le mekgwapula yana o tsa ba le ba ka tshame go tshwaneng se papa ke iphanya ya tshepeng dikwata tla go febela thanya masoleng a se sa ta hausi ya le patale pola ke magotla the putsa le lebe mabolo ka go bana tlo tso jaga mateka tsikulo ka makwala go tla e fome khawelo tshabang go tobo ke tata ba o dula le mafoma ga ba ke le kgetha matswantle le tsa ka sebaka nthandi thagisa le swemme mabaleng phako ke sena se tla se hoba ke se dina ka sa ha mahale tau so tla se tabola mayo thabeng fikala pitikala hata ba di sa komelana la maka hotelle ba tamala tshesa ba hala tati le thaba le la tlama sa tse difatse le jela di rona tse mpile tsa taolo le maleme ya motsi le hlaka tumela ha le dumele ke ngore ke apere le tsa ka khota ma kola tsamala taung 2018 maka di ya bana ke apere puya bo bende bo bo tshoko di bobola shuatle go ba di ga busiwe ntsho ke tono mabesa ke apesa thaba gang ga di dutsi mahetelle tla bya lebelo me mathe hanong ha ke je phakala ke kgetha dina masala le boka ke tsamaile se phe ga le nna ke mang ke tsebe ke bona le nnella me o tsane magaki ya go bola shebile thethenyala se di thuntse go kamela selemo le kolla mabelo toko tloka tika ntate promotion ke promote ke mo shwa ba shemane ke kentse sekolo thupele botsi thanya masoleng ke modisa ya molemo ke alo sitse tsa sena matshwao ke la hle ke bona ba di tshama ke le tsana le patsebeng ya tsani ka ga tse di ya ikgetha ke mo le go di thathu ke ga ke me thamba phanteng ke na le bohlale ba tsalo ke fie mane twa pina ha ke phothaga bogala ke honna botswamadi ha ke nke tsana ya se hopota ka maga ba shanyana ke la magala ke tlo le khamisa fotho le tare e ya ntempele kwa pala la se fela le thoka ka nna ga ba sadi le khatisa mang ke le fepolane bo mba tshile mantse ke o hlaba patsana le baka ke le bitso mantswadi ka mathata ya se fasa e kopela se tsenya magapa ga pole tsamang le monyela bathong ke le tsana ya se rikamisa dikwata mabeng kwana ho iphotla ka mafika bosiu ha ke di sipo ke alo sa se batla ka ya poguma ya hamahale ya nsela gapane thanya masoleng pontshenya di ga ba ensanta di bensa madi se ka bo beta ka mehla di sala di hlabana ke ha bo majanta go bensa di pheke madinyana go ga mehata so tsebo go hola tsena di kitise tsona he di fa phepeng ya mahata di lo mamaleme se bo go ke sentha di so ka ba di shaba le thabetseng ha e ka le tsunkane di kwata pere ke se di butsa ka selemo le lebetse ha le ya tseba tsa male fositele ha di ba baleng asele tebele ke ba dimela ha o ba palle motho ma jetse mo lebeletse go tulo ke bona le wa le ka ditholana se fatele tlhotlo ga jole ka manna le hodimo bona ha di bakela matala makaota ke butsi mola mu ba shemane ba ka ja supantha ka tsa lona ke bona di ya re ba shanyana buka le pitsa tse golo le thabela thokiso thotole ya ba makaoteng le tse banka maka go di phakeng phasa mekolo le ya mahlathele ke go tsa tsela di gang ba mari khoma di tshesa banna ga gana di feletse mantsong go ba shanyana supane sanga po ya phi tsalanka ntle le bone ha di hlabana bo phatsa madi a tlola kwala batho di fahlole ne le ka ba ke thotse o bana ke le sele ha ke le kwala ke tibisa mina hano ntwa ke lona ka bohlale le bo khaltsa ke ha ke lona fatshe le ya senyea ke di ba sa mathama lo ke tsetse mahau ke tla ke le tafole pontshenya di gata ka ke ba tshaka nna ke be ka bolawa ke ha le fatshe le ka la ga ke tsala taboa mangwa peshola nya ntshaka ke le tsele ke dumetse le go llang go tsa maguna a hlabe empa hona ke di makatso ba thomba ngata ba di gata ka bofeletse mobung mabitla ba jile ba tlotile ho ntele ke sa go le lebisa le bitla le tsoba subana le ka le fitile le mawata boiketsi ha eso halele ha ke rata nka ka eteletsa dipobo bona ha ke le fetola dithutela le a dumela le pokate ya di malle mang a bona ka ba ka utlwa go tsa sohole se le sakeng mamene se ditadi tenten teme bona se debisa molala ke se fate se mo ritsela ga tao kamela di tshaba se thabelo sa toka ba le la khotsong ka pese ka mantla mo kana ke tsela no ka ka le retsetse ke matha ke ja ke thutu ya di be maheteng ke khoba sa ka makota ke ya moetse ke shola ba etsa di bese ke thagiswa ke tshwana le ngwana maria pholo sa ditshaba ke tshonya jo khotwa mala mafodisa dipasela teng di kwata di tshwareng ka manaka ke ditheo le ba hale poko setlo nne matlo se ntse dinala ke thotsela sa mautente ke tsubala la hadimele pota le di etsa ntwa nna mona wa ka bo supa ha o so mphotle ke phatsitse ka nepo ke a botela ke khopa se pona ba welle mobu mpatise mafegene ke kgetha mohloba ha e ba la utlwa ke le khutlisa tsa thabeng ke betsa ka pitla le khutlela hape hollang se beri ha di a butla le sama le tala le hloka ho pheta le fa di thata le hlotse ba suwe e re nke le botsa ha e ba le tswa thabeng ngwana nya tsutsang ha ba shemane ba diela kwa mamotseng ha e ba le sa tsebe le iphapata ka ntlo latela molao ke kala tlhong wa tswa makena ke tla le shapa o fihlela le ntshwaela ke batli di gale napa ke no nne ke mo ka lo ka tlanya masoleng ke khotsa di shape di mo phetha thusi ha e shwela tsapeng fela se gomba ke sebetsa ke le mahala ke tsotse ke bile ke sena le khole thekeng ha e ba le iteka go tsi butsi mafotla le na se phirele tshwana le basadi bulang ka mogao le kwale ka hanong e pete di tse ke di bitla ta ba le botla go shane kotla ka tsome ke nanyetsa batho ke re itlhotse magua ke mahaki ya kwa mo le fitisi tsiniti go bila tsa metse e meng ke tsena di ntshaketse megagane thabela o phaphatha ka mela